Isin. Isin. Ta mamma. Jah. Ja siit, nüüd sa näed issit või? On issi. Kusi? Ma ei näe tellit. Sellepärast sa kellit ei näed, vaata objektiiv on praegu siin issi poolel näed. Näed issit siit või? Aga nüüd näeb issi sind. Ja nüüd kui ma liigun selle edasi, siis näed, on meil siin Krenna ka. Ja Krenna on meil ka siin, jah. Ja nüüd kui ma tulen tagasi, siis mina näen jälle kellit. Ja nüüd näeb kelli issit, on ja. Näete. Aga kuule. Teed kameras seda ei taha ka või? Lehvitad või? Ütle nägemist? Nägemist. Ütle kõvemini. Nägemist. Ei, siia pead lehvitama. Nägemist. Ütle kohtume järgmisel korral. Ei, ütle. Ei, ütle. Paneme kinni või? Jah. Paneme kinni. Pane ise. No, pane ise kinni. Ei, mitte niimoodi. Mitte niimoodi. Siit tõmbad juhtme ära, sest see on akupangaga, näed. Selakala Eesti rahva maius pala kaske. Paranähtus tõuseb vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tal on nagu sara taljõng kui härjakana kaske. Ei ta ägi, see ei hala järve äärde jõuda jala laske. Oi, tere, Krenna, jah. Tere, Krenna, kine, jah. Krenna on tubli, oled tubli. Jah, Krenna on meil siin, jah. Aga sa tuled siia, no tule siis. Tule siia. Tule, jah, tule ilusti siia, jah. Näed, jah. Tere päevas, täna on... 30 ilmselt, jah, 30 september 2000. 18. Selle aasta esimene ja viimane septembri kuu ongi läbi, et õues on meil ilus ilm. Väike paistab. Väike paistab. Natuke on nõrna tuult ka. Aga ma muidu on täitsa kena ilm, tead. Et käisin siin õues juba vahepeal ja omiku käisin Krennaga õues ja nüüd käisin üksi õues enne selle video tegemise alustamist. Et mul on küll läinud siin juba vist nädal või natukene peale küll ülem. Sest oma viimases video postituses ma ju rääksin sellest, et ma olen kinno. Noh, ma siis käisin seal ära. Ma küll enam ei mäleta, mis kuupäeval ma seal käisin. Kas oli eelmise nädala alguses või oli eelmise nädala lõpus. Ega ma enam ise ei mäleta kahjuks. Aga igatahes ära ma käisin... Selle uue Eesti filmi vaatasin ära, võta või jätam, Reimo Sakauriga peaosas ja kõrvalusades siis Egon Nutter ja Mait Malmsten. Liis Lass ja Marika Vaarik, kes seal mängis siis kohtuniku. No ma ei tea küll filmi põhisisu nagu ära rääkida, aga samas kui peaks juhtuma, et ma kogemata mingit, midagi võibolla välja räägin, siis vabandan kohe ette, et see ei ole minu eesmärk, aga kes teab. Igatahes ära ma ta vaatasin ja siis noh, algus oli nagu ikka filmide puhul, et algus nagu noh, nii öelda natukene tutvustas seda peategelast, selleks oli siis see Reimo Sagori kinastatud Eerik vist oli ta nimi, jah, Eerik. Ja siis ühel hetkel ilmus välja ka lapse ema Monika, keda mängis Liis Lass. Ja sündmus sai siis alguse sellest, kui lapse ema Monika, keda juba äsja mainis Liis Lass, ei tahtnud seda last.
ta põhimõtteliselt keeldus last kasvatamast, lapse elus osalemast. Ja nii põhimõtteliselt jäigi siis Eerik lapsega kahekesi. Üritan seal hakkama saada, eks see film natukene näitas selliseid nii-öelda kaadritagust elu, millega peab igapäevaselt toime tulema üksik vanem. On ta siis üksik isa või üksik ema ja oma üldse tähtus. Üksik vanem on üksik vanem. Ja see film näitas selles mõttes ka nagu väga hästi, et ikkagi väikse beebiga tegelemine on selline, mis võib ikkagi närvid viia üsna sinna viimase piiri peale, et ka selle üksik isa puhul oli näha, et ta seal ikkagi läks aegalt endast välja. Aga samas jälle ta sai nagu selle lapsega lõppkokkuvõttes ikkagi hakkama. Tegi mõningaid väikseid prohmakaid seal. Noh, üks iga muidugi oli väga suur, mis ta tegi. See, kui ta siis kodukeset linna tuntud Steni, ehk siis Indre Kojari kutsumise peale ikkagi otsustas siis minna baari või ööklubisse, et natukene noh, rahu saada ja ennast lõdvaks lasta, aga muus osas ta sai lapsega hakkama ja et see film näitab nagu väga hästi kõike seda üksik vanema rolli, et kuidas see lapse kasvatamine üksik emal siis ikkagi on või üksik isal, et need asjad ei ole ikkagi päris nii lihtsad. Samuti on siis lugu niimoodi, et seal lugu saab siis nagu ütleme, et tekib nagu loos püüant oppis siis, kui lapse ema, kui laps on juba seal 3 ja võib-olla natukene pealegi aastaid vana, siis ilmub välja lapse ema, Monika, kes on võtnud enda mõtteks saada, ma nüüd täpselt ei mälet, aga ma arvan, et ta vist tahtis saada osalist hooldusõigust kohtu kaudu. Ja see jälle näitabki väga hästi seda, et vähemalt minu jaoks näitas see film, et asi läks kohtusse. Ema sai selle külastusõigus, ütleme siis lapse peale, et mitte küll nagu üksinda, et ta määrati sinna nagu kellegi teisega. Aga muus osas ja siis minu jaoks jättis see film, nüüd tuleb minu isiklik arvumus osa, isiklik, jättis nagu selle osa, et või noh, sellise mulje, et tegelikult, mida ma olen ka kogu aeg rääkinud, siis naistel on tänapäeval väga palju õigusi. Kõik, mis puudutab last või lapsi, siis naistel on alati õigus. Alati. Ja seal filmis ka siis tegelikult ta näitas seda, et ühesõnaga ma ei taha filmi siis väga rääkida, aga ütleme niimoodi, et rääkides filmi lõpplahenduses, siis filmi lõpplahendus mulle isiklikult ei meeldinud, et nad oleks võinud ikkagi lahendada see filmi niimoodi, et kuidas ma ütlen, et nagu laps jääks isale, ütleme niimoodi, et aga praegu jäi see film nagu minu jaoks lahtiseks, see lõpuosa jäi lahtiseks, kas see isa nüüd jäi lõppkokkuvõttes selle, oletame, et see on päris elul, siis me ju tegelikult ei saagi ilmselt kunagi teada selle filmi põhjal, kas see isa nüüd siis jäigi lapsega kahekesi, et talt ei võetud last ära, või võeti tal laps ära ja anti emale. Või kolmas variant, et jäi asi nii toimumi nagu praegu, ehk siis et laps elab isa juures, isa teda kasvatab, aga ema käib siis perioodiliselt vastavalt kohtuotsusele, kohtumääratud graafikule, siis kellegi juures olekul last vaatamas. Et seda nüüd näitab aeg, mina ei oska sellel vastata, aga ma ei
ja ma ütlen niimoodi , et selle filmi puhul on niimoodi , et rääkides nüüd sellest lõpuosast , et ta ju kandideeris siis Eestit esindama kuskil Oscaritele , ma ei tea , kas Ameerikas või kuhugi . ja ma isiklikult arvan , et ega see film , mis noh , ega seal suurt edu ei ole , erinevalt mandariinide filmist . kusjuures ma ütlen muidugi ära , et ma ei oska öelda , kui hea või halb see film mandariinid olid , ma ei ole ise seda vaadanud ja ilmselt ma ei vaata ka , sest see ei huvita mind . vähemalt mitte praegu . aga mandariinid said ju seal auhindade jagamisel ikkagi päris hea koha , minu teada nad isegi jõudsid täitsa esikümnesse välja . aga selle Leta puhul ma kaldun arvama , et vist ei saa . ma arvan , et ta ei saa sinna jah . aga seda näitab muidugi nüüd aeg , et siis kui novembris või millal see teema seal on või on see isegi uue aasta alguses , siis tuleb seal , mis jaanuaris äkki , see võib niimoodi ka olla , ma täpselt ei tea seda . et aga muidugi filmi puhul iseenesest soovitan ma selle filmi teile ära vaadata , kas siis kinos või ootate senikaua , kuni see kunagi jõuab Eesti teleekraanidele . noh , milles tegelikult 100% , ärge kindel olge , selles ei saa kunagi kindel olla . aga proovige ja vaadake ja kindlasti vaadake ära , et see film , noh , minu meelest ikkagi väärib nagu vaatamist , et võib-olla saab sealt natukene mõtteaineid ja võib-olla saavad sealt mõtteaineid ka natukene need emad , kes on jäänud üksikemaks , ütleme nende enda soovil , eesmärgiga , ütleme siis võib-olla lapse isa , noh , täielikult riisuda , et sellistel naistel ma soovitan kindlasti see film ära vaadata . aga muidu soovitan ära vaadata , et ma arvan , et ei kahetse seda , kohe kindlasti mitte jah . aga vot selline on siis minu niisugune lühikene filmiarvustus selles mõttes , et noh , ma ei ole professionaal , et ärge lootkegi minult midagi , et ma siin tund aega võib-olla jagun teile ühest filmist ja midagi , et noh , seda ei tasu nagu eriti loota minu puhul , sest mina ei ole professionaalne . no mida , kurat , et ma ei ole nagu professionaalne filmikriitik , et siis noh , mina räägin ainult enda isiklikust seisukohast , seda enda vaatepintlist , kuidas mina seda asja nagu nägin ja mida siis mina sel hetkel võisin mõelda . ütleme niimoodi , et näiteks siis , kui see esialgne kohtuosa seal peale tuli , siis ma mõtlesin küll , et no selge , et kui seal juba lasi kohtus , noh , naised on tegelikult Eestis ju valdavalt ikka kohtunikud , siis noh , on kindel fakt , et naised võidavad , see on kindel fakt . kes muidugi soovib vastu vaielda , seda te võite teha siinsamas kommentaariumis , mis siin blogipostituses video all asub , aga samas võite teha seda ka blogi Facebooki lehel , mille aadressiks on facebook.com/. mul ei ole blogi , ka seal võite kommentaariumis arutleda selle üle . aga muidu jah , vot filmiga mina rahul jäin , välja arvatud lõpuga . Lõpp oleks võinud olla teistsugune , aga muus osas jäin ma rahule jah . et aga loodame , et sellist üksikvanema rolli , noh , tegelikult eks laste puhul ongi niimoodi , et nad tegelikult tahavad ja peavad saama olla kasvatatud mõlema vanema poolt , nii ema kui isa poolt , nii nagu ma olen ka varem mitmeid videopostitusi tagasi öelnud , et laps peab saama olla koos mõlema vanemaga , nii emaga kui isaga . ja kui on koer majas , nagu näiteks meil , siis eks nad vanemate lahkuminemisel hakkab igatsema ka koera , kui koer peaks jääma selle lapsevanema juurde , kelle juures laps enam ei ela . nii et selles mõttes
aga muus osas ma ei tea, et ega siin suurt midagi selle filmiga seoses nagu rääkida ei ole. No, ma ei tea, mis täna lahti on. Pole täna terve peab vaigutanud ja nüüd. Ma ei tea. Aga selles mõttes, et... Jah. Loodame, et kõikidel nendel üksik vanematel, nii üksik emadel, kui üksik isadel, läheb ikkagi elus kõik hästi ja et nad ikkagi suudavad leida enda sees selle rahu. Sest laps, noh, lapse kasvatamine on asi, mis tegelikult nõuab küll väga palju, noh, eriti imiku kasvatamine, ta nõuab pingutust. Väga huvitav, et siin tuas ma alati hakkan vaigutama, siin on mingi, ma ei tea, halb sünergia vist või midagi või halb energia või ma ei tea. Aga selles mõttes jah, et aga ega mul oli siin küll täna mõningaid mõtteid, millest nagu rääkida, aga ma otsustasin, et vähemalt, kas ma nüüd just 100% otsustasin, aga siin mõte käis küll läbi, et võibolla räägin täna siis ainult sellest filmist ja jätaks nagu muud teemad nagu teiseks korraks, et kas on vaja neid, et võibolla pole vaja neid videosid ühe postituse jaoks nagu nii pikaks ajada, nagu mul on siin olnud, et 36 minutit ja peaaegu tund aega, ehk siis 55 minti või mis ta seal oli ja 39 minti ja noh, nad on siin erinevate aegadega ju, et noh, ei ole vist nagu eriti mõtet nii pikaks ajada, on ju. Et selles mõttes, et ma arvan, et siis teemegi niimoodi, et mina rääksin enda filmist võtta või jätast, et siin rääksin nagu seisukoha nüüd ära, on ju, et mida nüüd teie isiklikult sellest arvate, kui te olete filmi ära näinud, seda näete siis, kui film on vaadatud, et nii palju kui on maailmas inimesi, nii palju on maailmas ka erinevaid arvamusi, mis võivad muidugi teiste inimeste isiklike seisukohtadega kokku minna, kas siis tervenisti või osaliselt. Aga noh, inimestel on ikka ka ühiseid arvamusi, et see oleneb juba inimestest endast. Aga tänaseks ma arvan, et polegi midagi, et ma rääksin filmist ära ja teine kord. Kui kohtume, siis räägime juba natuke pikematel teemadel ja siis tõenäoliselt läheb video jällegi pikemaks, võibolla 45 minutit isegi. Et täna ma arvan, et piirdume siis selle 15 või 20 minutiga või mis ta siin umbes on, ma täpselt ei tea, kui ma pakun, et ma olen siin mingi 15 minutit võibolla mõlisenud juba, mida te tõeliselt kuulata ei viitsi, aga jah, ma arvan, et tänaseks aitab, et nägemist ja olge tulid ja kindlasti mingi vaadake ära, võta või jäta film, ma küll ei tea, mis kinosid siin kuskil on, et noh, Tallinnas on neid kinode valikuid rohkem. Meil siin Saaremal on praeguse seisuga ainult Apollo kino, kui üks teab see juurde kesklinna. Et Tallinnas on ju neid rohkem, et siis minge vaadake ära ja kes ei taha minna või kellel pole võimalik, siis laps karjub teises toas praegu. Emega on teises toas laps karjub mind. Mis ma tõenda tahtsin, et kellel siis võimalik ei ole või kes ei viitsi nagu kinno minna, et siis võite oodata need aastad, et loodetavasti mõni Eesti kanalitest, kas siis ETV või TV3 või ETV või tähendab Kanal 2 või Tallinn TV, tõenäoliselt võib olla selleks ETV, näitab siis ka seda filmi meile otsetel ekraanilt. Aga praeguseks väga ja
olge tublid.